Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning June shata 29 ya jahtum ta praw 5 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw, Hugawng ginwang, Wuntup Bun ginwang daw, Hpung Ing Ninghtawng gaiwang kata shanu nga ai mung shawa ni hpe, Hugawng ginwang, Lidu ginra pat jasan komiti ni kaw nna pat jasan hte seng ai ningmu jahpaw hkaw tsun lamang galaw la lu sai re. Hugawng ginwang kata Ja Maw, Maw ginra re ai majaw kani nanghpam hpe ahkyak la, magam bungli shang sa wa na re hte, mungchying mung shawa ni mung dai hta tatut shang lawm ga ngu nna hkaw tsun ai re lam, Lidu ginra pat jasan komiti amu madu tsun da ai. Hkaw tsun hpawng shara hpe Wuntup Bung ginwang daw Kawng Ja, Kawng Nawku Gawknu kaw galaw ai rai nna, lit nga ai salang ni hte mungchying mung shawa yawng, marai 120 sa du shang lawm hkam la sai re lam, shi sawk sinna shi tang madun da ai. Dingdung ginwang ginjaw komiti kaw nna woi awn ai hte N-gum la muklung hta htunghking ningli ningmu jahpaw jaw ai hpawng lamang hpe June shata 27, 28 2 ya tup galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng hta Wunpawng amyu sha ni a htunghking ningli lam hte seng nna, moi ji woi ji wa prat ten kawn, manu dan hkyik hkam ai htunghking hpe lu da ai rai tim, ya dai ni na aten hta gaw htunghking ningli lam ni kayau kaya rai jet lam n nga wa ai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a htunghking ningli lam galu kaba tsawm htap, greng grak wa lu na matu ningmu jahpaw hpawng woi galaw ai re hpe chye lu ai. Wunpawng htunghking nga ai hte maren htunghking magun lit a lam, magun lit galaw ai ladat ni hpe mung tatut woi hkat ai lam hpe mung chye lu ai. Htunghking ningli ningmu jahpaw hpawng lamang hta mungchying kanu kawa ni, ramma ni, magam gun du salang ni, sa du shang lawm galaw la lu sai hpe, shi sawk U Ma Bum Sin shiga jaw da ai. Bat lapran laman na shiga ginchyum ni hpe tishna sa wa na re. Manmaw, Waimaw Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala byin nna gasat poi yawng sanit rai sai. Manmaw hta shani shagu nbungli, drone, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nna, nbungli bawm 23 jan lang, drone bawm 65 jan lang, laknak kaba hte gap ai yawng 141 jan lang nga sai hte, June shata 27 ya shani lani mi sha, nbungli bawm jahku lang, drone bawm 27 jan lang, laknak kaba 65 jan lang, gap bun ai gaw ndai bat laman na law dik gap gasat ai ganghkau majan rai sai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen hpyen gumshem dap ni si gala law ai hpe mung, kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung asak ap nawng ai hte hkala hkrum ai lam nga sai lam shawng lam ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Waimaw Lamyang hpyen man de mung, lagaw lam hku htim lung wa ai majaw ninghkap gasat ai kalang rai nna, Myitkyina Mapakha kaw na laknak kaba hte gap ai drone bawm jahkrap bun ai gaw shani shagu re. KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap shingla gasat gala ai majaw, lamu ga dap shara ni tat sum yen da ra ai lam n nga hkra matut makawp maga nga ding yang re. Hkatcho Dajang Pa hpyen man maga de mung, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai de htim lung wa ai hpe ninghkap gap gasat ai majaw, Myitkyina kaw nna laknak kaba, drone ni hte shani shagu ngu na gasat nga ai hpe, KIA hte pawng hpawm hpyen la ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga ding yang re. Hpakan ginra de lai wa sai shata 28 ya shani, Kamai lam hku htu lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan lawng hkang de du shang ai shani kaw nna, Maw ginra ni de chyinglau hkawm nna kompani nta ni, jak arung arai ni wan nat jahten hkawm ding yang naw re. KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ndai bat lapran gasat poi kalang ninghkap gasat ai hta, hpyen gumshem dap ni marai 30 jan si hkala hkrum sai lam shawng lam hpyen shi sawk ni kaw na chye lu ai. Hpakan ginwang hte Kamai ginwang kata June shata 24 ya jahpawt kaw na, Hpakan ginra kata mare kahtawng nkau ni hta gasat gala laja nga ai, Waimaw Lamyang makau grup yin de Myen hpyen gumshem dap ni June shata 22 ya shana, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga sai. TNLA up hkang ginra Samung Dingdung daw kata, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap gaw June shata 26 ya shani hta Mogok, Ungkai mare kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Myen mung kata shingra hpyen, hka hpyen kaba ai hte, nnang nawn hpyen a majaw, mung shawa law law si hkala nna, tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai. Ginwang ginjaw shagu, kani nanghpam patsan bungli, shang shamu shamawt lam dingyang galaw nga sai hte, Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni gaw Myitkyina, Waimaw, Tanai Lidu lam, Putao, Lungsha Yang, Sunpyi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.